Pradyot le MLA buya, mungsa buya, Greater Tipraland ni bo kaisa chairman. Chairman ba tangle mai se gwi raja ang mai se thisinai rok lenglang bo. ADC area twi simi ni Greater Tipraland. Hingke tal jora twi Greater Tipraland hi sanai rok borok ni kaisa memorandum thik khe swijak kwrwi je bwswk twi Greater Tipraland. Swba san, bai khe san, mungsa kolom khata o mungsa kwrwi. Hakhe se borok rok ble Greater Tipraland hi bolaiwi, jotono Greater Tipraland hwnwi Tipraland manai hwnwi hajagwi 13 jona MLA toi rw phaikha. Toi rw phaimale tak tak khe constitutional solution wnglai phiyokha. Korsa khe phailaigwi hunger strike. Tale raja si mai chaywi thwisinai rwi saklai si. Hwnkhe tabo raja mai chaywi thwisinai. Thwiya ni bagwi rajniti khaibai nirok sale. Thwiya ni bagwi de chwng rajniti khai. Kwthang tongnani bagwi se rajniti. Bole 13 jona MLA rohoi laikha. Thang si dei Greater Tipraland kok sai si dei. Bidhan Sabha o kok samaya tale. Bormora achogwi si kok salai sini, bwkhe tani Bidhan Sabha thangbo. Saidi ko Bidhan Sabha go. MLA 13 jona tongo, MLA 13 jona list rogwi swi rwlai di, aswk twi Greater Tipraland. Nono to Greater Tipraland ni si rohogo. Sani tani bagwi roho, Greater Tipraland ni bagwi si rwi roho bole MLA. Greater Tipraland ni bagwi si MLA roho, hwnkhe Greater Tipraland ni kok sa sini. Nirok joto 13 jona MLA thangwi government bai kok sai di. Tani Pradyot le MLA buya, mungsa buya, Greater Tipraland ni bo kaisa chairman. Chairman ba tangle mai se gwi raja ang mai se thisinai rok lenglang bo. Raja si thisinai sakang khang khe o dopha bwswk lama korok ka sagra di. Yang bo je Pradyot no raja hwnwi mani nai rok tak bo bai baksa no chaya khe chaya thwilai sinai phu. Thwiyani bagwi le rajniti kebo biswo o chwng khaimani nukya kho. Kintu tini Pradyot, tamo hwnsinai boni kuno naharmung tei boni mission and vision mungsa kwrwi. Tini sagw juda, khana saphigw juda. Hai khlaigwi bukhuk bai thang saigw, bukhuk bai twma bo sajak kha phaiphigw. Borok sagw India government bai kok salaigw, chwng BJP party bai kok saya kho. Hingkhe India government ni tinta part tongo. A tinta part o boba sabai bo kok salai kha, tari tangwi BJP no le haya hophi kha. Government ni part tongo, executive power to, ai part tongo, judiciary part tongo. Bo part bai kok saigwi. Kok bahai ade ba. Hingkhe tabo government bai bile kok salai pho, kok salaiwi cherjaya ni bagwi tei waisa oro pai BJP no haya honi. India government bai se kok sa wngkha hingkhe India government ni kok sadi, nwng BJP no tamo haya hokha ba, nwng party no samung nangjaya, party no cherya wngkha hingkhe. Borok rok aswk kheno butua chini borok. A Pradyot butua ni loge thung butua. Kaisa nirok kahini khwnadi. Silung, silung, o ha ni per phaini silung sinam le. Ha? Nwng nukbai kho? Silung rok bo thasa no, thasa, thasa. Silung per phailaigwi hor mwswng rw di silung per phoro. Hai horo thangwi thung bakhlai thwilaigo. Masa thang hangkhe thung hok khe. Hingkhe silung bo unity kaham no, kintu thwilainai jat unity. Buji kha? Bachai phaile ha, thung kwlai thwi pai bile ha. Hingkhe silung hai singlai si chwng bo silung per phaima hai. Aboni bagwino Tiprasa rok tak belai kheno rajniti naharmung gwnang, visionable rajniti, political, tahonai visionable party, visionable nation, visionable country, rajyo tabok wng tongo. Abo se Tipra Mothani bisingtwi borok rok tabok belai khe lama korogwi tongjak. Aboni bagwino tini chwng oro Mann Ki Baat ni program ni bising bisingo chwng kaisa stand point nirok jotto no ma sinai tei jotto chini dophano kaham khlaigwi chwng lead ma khainai. Pradyot je mislead khai tongmani, misguide khai tongmani. Ta Pradyot kaham khe ho kalai langkha. Pradyot mwnwi lai khe ho mwnwi lai khe. Pradyot ni program o waisa phano ang mwsaya thangmani no nukya kho. O swkang bo Roman script mal hai mwsalai jao kho. Bahai mamang mangwi ba mwsalai kha sai maliya. Age bo Roman script, Bangla script cholai tongo. Tabok bo cholai tong phinai hwnwi no vote bo saphigo tei cholai no tongo. Aro ba chwng dabi khaimani bagwi mal ha phuinile biyang ni la extra ro rwchalai mwsalai kha salai maliya. Hingkhe omo khe aswk mwsalainani bo kodo, aswk kalainani bo kodo. Hingkhe naharmung dophani kwrwi kha. Boni bagwino bwskango chini dopharokno belai khe chwng, tamo sinai kaham khe sisagwi chini standard, Tiprasani standard no ma phunuknai. Tabok duniyaro chini kisa bo standard level o sogwi liya. Jotoni slai tamo sinai, jaing ya petua thak sokjak dopha hin tak sinijagwi tongkha. Aboni bagwi tangle muphuk hapar thak sok khe tama bwng homa disa, tao pal ma sok liya wngma le hunger strike ni si thwi sinai hima khne de. Abo bo tei waisa humki ro tei ko bo thwi tei khe Bharat Sarkar si dayi wng tenai phu. Tangwi Bharat Sarkar le bo thwi khe dayi wngnai. Andolon khaidi. Democracy podoti andolon khaidi, alochona khaidi, khalokdi, salaidi, tobodi ta. Phurung phurung thangkha, bwsa bai ba hwijak ba malai laikha, chwngle KSU bo siya sabai malai. Kaisa photo bo kwrwi, nirok no nukbai photo sabai malai. Bharat sorkar bai malai pho, sorkarni bo part bai malai. Sa twmani malai, kuno swijak phunukdi sari twmano twi kok salai. Greater Tipraland de, na constitutional songkhe constitution ni ba kwbangma article tongo, kwbangma amendment tongo, kwbangma dara tongo, bomono twi kok salai phunukdi. Swijak bo kwrwi, bo sini je kuno swijak kwrwi thangkha, kok saikha, kok bai sai rohorjakha, swba bai sai rohorjakha bo proman kwrwi. Tei sa phai tong phai phika, cherjakya, chikon sa rajyo hwnjago, ang cherjakya. Aboni bagwi swkang mare sakha. Chikon chikon political party khaigwi, saichung saichung political party khaigwi, saichung saichung Bharat sorkar bai walaigwi mungsa mana kwrwi. Boni bagwino ang jephru jotono kobokha je chwng greater unity, Bharat borshoni kotor unity o thangwi nini manthaino ma tobonai. Abole aro bole bo walai tongo, tei waisa uklok tei thangwi sob bai ba sanlaikha. Hwnkhe amo hai khe borok rok aswk khe butua, bo ka khe kalainai, bo mwnwi khe mwnwinai. Tabok kok khe hai si. Belai kheno dopha dukho majak, tabok Pradyot phaiwi teibo dukho ma rwkha. Age Pradyot phaiya phuru o dopha chini chwng dukho manwi chwng survive khai tongo. Bar bar danga nangkha. Chwng o Tiprasa dopharok o Congress ni neta khailai tong borok royal family ni wngwi danga nangphro kaisa borokni mungsano borokni role kwrwi. Kwtong kwrwi. Jokhon Dumbur Hydro Project twi kotor thekha, aphro to bupha si MP. Bupha si MP, Congress ni. Thaisa kok saiya. Parliament o asa birman nangwi, Dumbur ni twi thejagwi, mayung bai rwkhlai rwjagwi, ma okhalaikha, thwilaikha, ma chaya, ma nungya, hapar korolaikha, kok thaisa kwrwi. Bo jorago o dopha jotoni slai birman ma kha ba. Congress ni jora, CPM ni jorago. Aphro sabo Congress CPM khai ba. Royal family ni boni bosong bosong no CPM Congress khaiyo. Tini BJP kha phaiwi kaisa phano o Tripura ni mungsa samung haya tangya kho je khaimani 25 salo Congress communist jeta nosto khaimani abono si tabok udar khaima tongkho. Aboni bagwi chwng je o Tripura ha-o je chini o Tripura hano unnoti khayani tei o Tripura hano teibo develop khayani thangthani o chini oro chwng Modi no teibo kwrak ma khainai pha ma rwnai. Nangya kunya biyang bising bising sabai malai salai phaikha maliya pho kalaigwi hunger strike khailai sinoi thosi thwilai sinoi ma chayai thwilai sinoi pho. Chayai thwiyani bagwi to lama okha nangya bwle. Thwiyani bagwi to bo rajniti khaiya bwle bwui. Aboni bagwi no Pradyot o dophano twi manliya. Pradyot dophano to twi makha. Twi manliya. Tabok khe thwi silai sinai si ma sasigo. Hingke bo to thanglaijaknai lama twlang manliya bwle. Boni bagwino tabok clear picture phaikha je Pradyot o dophano twi manliya. Number one, Pradyot o dophano twinani bo upojukto wngya. Age phano sago tabok public abo clear wngkha. Aboni bagwi Pradyot ni loge ripregwi je tongnai rok, borok bo haino Pradyot bai baksa no borok hakor naitugwi sak sak thwinai hinwi naituknai rok. Hingke thaksokha borok jokhon sakni kuno imang kwrwikha, phan kwrwikha, nuhormung kwrwikha, gyan buddhi kwrwikha, aphuru khe borok kotok soloi ma thwi. Hingke borok bophro kotok soloi ma thwi, sai sai sung bophro ma thwi. Jephro boni kuno naharmung, nuhormung, boni thani o phan bo kwrwikha, gyan bo kwrwikha, asa bo kwrwikha, mungsa kaham kwrwikha. Tei kwthang tongwi boni sudo opoman simi si wng sinai hwnwi jephro borok uansogo. Aphro si borok sak sak thwiyani ready mang. Tar mane Pradyot bo sikha, boni kuno mungsa bobisot kwrwi, tei boni kuno achievement kwrwi. Aboni bagwi thwi paima pha hasinai hwnwi bo naharkha prostuti. Kintu chwng sanai, o dopha thwijaknai dopha ya, o dopha bikhari khaijaknai dopha ya, o dopha achogwi kwchang kwchang khe nijeni odhikar no sangwi nalaijaknai dopha si. Dophani up down tongnai, dophani up down tongnai. Dopha o jephru lead khainai, leading khainai haya, aphuru dopha dukho manai. Tini Pradyot je phaimani dukho mang man tongkho Tiprasa rok. Tama dukho mankha? Tiprasa bai Tiprasa walaikha, bulaikha, toklaikha, rubber sok salai tekha, a bithi rolai tekha, buini nok sok salaikha, bwrwi bohok kotor porjonto yokliya, kakhrejagwi bwsa nosto wngbaikha. Je Pradyot lead khaikhe no o dophani birman kasi kakliya. Aboni bagwino o dophani tong kwchang tei birman kaknani naikhe Pradyot no ma yakarnai. Tabok bo Pradyot hunger strike khaidi bo. Tamo hunger strike khaina nang? Hunger strike kebo khayani nangya. Chwng tini koboknai. Hunger strike kebo ta asokdi Pradyot ni loge o. Pradyot ni rokno lead khaimaliya. Phaidi Patal Kanya lead khainai tongkha, Patal Kanya ni loge phaidi. Kokborok andolon khaigwi nirok jotono sigwi college level o Kokborok chalu khaimani. Khoroksa phano kolom twi kaisa khiklaina nangya. Patal Kanya alisa alinwi borok twlangwi kolom bai, khata bai, jukti bai, naharmung bai khlaigwi chwng tahonai officially kaham khe discussion khaima bai Kokborok level university, college thongprai tongwi phaikha. Boni pore Roman script bai sinai swi tongo, Bangla script bai sinai swinai tongo. Patal Kanya movement khaigwi. Kebo dopha dukho manani nangya, kawa bo nangya. Omo hai khlaigwi dophano mungsa dukho ma rwyagwi dophani samung khai tongo. Tabok Pradyot phaikha ang si khainai, khaigra di hwi yaphainai le male, sabrwng brwng dophano burolai, karolai, toklai, tahonai khoti wnglai. Aboni bagwino Tiprasa dopharokno hwnai, tong kwchang naikhe, hamari naikhe, kwplai naikhe, leader sinidi. Nirok Pradyot hai leader no romwi thangkhe, Pradyot hai leader no romwi thangkhe sal brwng brwng tei tong kwchang kwrwi kha. Waisa mwsalai, wasa khe alaga khe time pass wngnai, dophani mungsa development, mungsa achievement, mungsa development phunuk magla. Aboni bagwi tini jotono chwng obono ma sinai tei chini dophano ma sanai. Hunger strike khaigwi, oroni o tahonai, omo hai lachima swngsa tei kwrwi kha. Borokno 13 jona MLA roi rokha, ADC achuk roi rokha, ADC o koti koti rang rohor kha, thungprai nijeni pocket o dalaigwi chalai paikha, development mungsa kwrwi. Kombol baglai kha, kombol 300 tekani damno 700 teka swilaigwi bill tisai chalai kha. Ha? Nirokno mat swnadi hwnwi koti koti rang rokha, tender ni rang 80%, 70% rogwi khala ha hwnwi rang gojok paikha. Ha? 30 koti hospital swnadi hwnwi rorjakha, 30 koti lapata tak jora twi hospital kwrwi kha. Obo hai khlaigwi netani pocket simi bari lainani bangwi borokni rajniti discussion thango Delhi o. Abo bo chupe chupe khoklaigwi. Sabai jani salai phaikha, sabai bai bo twma bo sai rojakha, baksa khe salai alliance wngani thango. Hinkhe alliance pengjak yani bangwi de maisa ipha thwisinai rwgwi phailaikha. Naikhe ba Greater Tipraland mayani bangwi de maisa e thwiya rwgwi phaikha. Naikhe ba constitutional solution bo, constitution ni bo dara bo article ni no sangwi le maya wnglai tongkha. Abo hai rok borok confusion tabo borok no misleading khaimani, misguide khaimani. Chini borok bo sinai rwngnai rok kwbang kwrwi ja. Khoroksa khoroksa sinai rwngnai rok bo khorang tisaliya. Omo hai khe dopha tabok misguide wng tongo. Abono chwng kaham khlaigwi guide khai mana rwknai. Tei guarantee rogo Modi ni jamanago o dopha hamari teibo kwbang manai, Tripura teibo hamari kwbang manai. Pradyot no follow khai khe sudo dukho simi no manai. Birman nanai khe Pradyot no follow khai sidi. Jara o Tripura hano Tiprasa no dukho ronai birman nanai khe Pradyot no follow khai di. Aboni bagwi kwbangma borok Pradyot no follow khaiya tabok. Kisu borok sinai tongo, wansok bari kaham tongo. System no sinai tongo. Aboni bagwi no Tipra Mothani ongkharwi ta kwbangma Tipra Mothani baharo phaiwi chini borok rok system twi naharma twi nijeni political rights no bai khe nanai wansogwi tongo. Pradyot wngkha hwnkhe sudo bo Bharat Sarkar bai kok salai tu. Twmani bang kok salai written phunuk di, bo phunuk mano swng de, bo written no twi bo kok sagwi le kagwi tong phai kho. Mwktwi phunukjak khe Tiprasa rok bo, oma chini raja si kago, tabok raja kwrwi, tabok Bharat ni sorkar si chalogo, gonotontro si chalogo. Hingke raja si chalok khe ba raja chalok sini ta raja le tei tamni thangwi da kai bile tongkha ba tei kai le ma phai phikha ba. Raja hwnwi tabok desh chalok maya, raja hwnwi tabok rajyo chalok maya, tabok gonotontro ni bisingtwi si chwng sorkar chalogwi tabok ma choli laidi. Hingke gonotontro ni bisingtwi chalogwi bono no roi rokha. 13 jona MLA, Bidhan Sabha go, tamo 13 jona MLA le tamo beton na lagi, cha lagi, gari gari kaha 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 ka lagi. Aswk le wng lang bo. Tamni jonota le tamo maisa le hunger strike ma khaini wng lang bo. 13 jona MLA hunger strike khai tongni ta aswk. Assembly khai di, ta ar thangwi Delhi thangwi center o khai di. A 13 jona MLA representative oboni Tipra Mothani siping khangkhe ba o representative thangwi khai di ta. Ta public no le phai begra de, hunger strike khailai begra no. Public leader songo, public ni kok sawani. Engkhe no leader se sukli ang khangkhe yakai ro di. Yaka bai di jotono. MLA khoroksa phano ta tong siri. Nijeni dophani kok sani se sukliya. Appointment porjonto nana rwngya kho. Appointment porjonto rojakna sukjak yang khangkhe. Nirok dophani leader pengjak liya. Abo ble proman. Bharat Sarkar bai kok sani sa si PNG Accord, nirok si dophano lead khai sinai hingkha khe dopha boro sogwi sinai. Ani bagwi dopha ma sisanai tabo. Dopha ma sisanai. Age Patal Kanyani bumung phal phal lagi borok Tipra Motha oxygen na lagi. Ta Patal Kanyani bumung phaljanai kwrwi kha oxygen maliya. Hai phano si tabo o media boroni media tama sing khamo Dongor TV de ho. Tama Debbarma bwjani Dongor TV ni. Tama buma Jacob. A Dongor TV ni a borok bosi borokni tamo sinai promukh, bosi borokni speaker rok. Tipra Motha no lead khainai, guide khainai rok botrok si. Hingke bo Tipra Motha borok sok sinai. Aboni bagwino pal thak sok hang khang khang khe thwi sinai ma hwnla ble. Thik ase, Tipra Motha le thwi sinai. Number one, Tipra Motha le kwma sinai. Kintu Tiprasa le thwiya. Muita narwdi. Tipra Motha thwima bai Tiprasa thwiya. Tipra Motha party le kwma sinai. Abo borokni alarming rwlaha. Kwmana de kwmaya sale? Kwma sinai. Borok sai rwlaho. Maisi epe thwilai sinai ma khwnaya de. Tipra Motha le kwma sinai. Phiyaba Tiprasa le thwiya. Nokha ha sal tongsakno Tiprasa tongnai. Tei Tiprasa borokni tongthai chathai manthai joto chwng twrwk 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 khe hamari chwng ma phinai. Phiyaba Pradyut no je follow khainai le, Pradyut bai baksa baksa no lama korogwi Pradyut bo yakai kharsinai rajniti, tei Tipra Motha bo kwma sinai. Tipra Motha tei tongliya, Tipra Motha thwinai ha. Aswk Tiprasa wngkha khe tabo tei bo kwrak khlaiwi bacha phinai. Boni bagwino nirok lama kwrwi, lama kwmajak, leader naharmung kwrwi, leader lingka pwngka hinjak aboni loge go tabuk borok rok tongliya. Boni bang sal brwng brwng Tipra Motha yakagwi BJP o brung brung phai tongo. O 13 ta MLA to borok to Tipraland ni bumung twi tamoni aswk wile ha chair o ta pocket mai tongo ha, kwchang kwchang chai tongo ha. Tiprasa o jonota no tei waisa bazar bok pilangkha. Jonota rok bo aswk butua phaibagra ni hingke hok hok thanglaiya aro no lama aswk aswk lai bo. Hingke o jonota rok bo bophro ba giyan phaisinai, bophro ba Tipra Mothani borok birman yoksinai. Aboni bagwi jara Tipra Mothani okhai phaimanai borok khe birman yokkha, jara Tipra Motha tongnai borok khe sara din no lachima swngsa, opoman, tei dukho, birman kakyagwi borok haikheno Tipra Motha khotom wngwi thangsinai. Aboni bagwino wanajaknai mungsa kwrwi, Modi jotono naisigwi tongo, borokni omo tei hai natok, drama, kalai telang kha hwnkhe emotional blackmail, o ma chini raja tabuk thwinai hwnha, bosi maisi hwnai hwnkhe chwng mwchai tonglai bai sinai hok thanglai. Are Tipra Motha pagolokno jotono, Tipra Motha koborno jotono rok kobokdi. Pradyut si thwinai hing thangkha, twmale Tipra Motha sana thwinai thangkha. Pradyut no hajak khe ba o Pradyut thwilaiya kho phaigra di tei se salaigra hina hai phaidi ta. Bola Tipra Motha gama tongnai rok bo, siasu tongnai rok bo, chini raja si siya se ai thwinai khe chwng mwsai ai thwinai. Hingke thwilai dei dol si omorok. Thwiyani bagwi kebo rajniti khaiya tabok. Haini bagwino BJP kwthang tongnani bagwi se rajniti khaiyo. Nirok nukkhna Ram Mondir 1500 bosorni pore, 1500 bosorni pore, 500 bosor Supreme Court o lorai khaimani pore tabok Ram Mondir, Ramni haparo boni kwthang tongphro tonglangmani jaga si boni tabok bumung pha murti pha tei waisa phirogwi ma phiri. Ha? Bosi o Pradyut le ha khak sinai phai, ha khak maya ni si thwi sinai phui. Engkha a thwinai loge rok chwng thangnai hai de kebo. Borok kebo misguide ta khaijak de. Aboni bagwino omo tei hai pagol loge sagol hwnwi Bangla o kaisa tongya de kok. Ha? Pradyut ni loge thangkhe chwngbo joto kobor loge sagol wngbai sinai. Tabo je Pradyut ni loge tongnai khe joto sagol. Hai hwnkhe borok jolijak wngnai do. Pradyut thwing thangkha hwnle borok sano thwing thanglang bo. Toi phengra di Pradyut no phirogwi kobok di. Pradyut thwiya nangya. Patal Kanya tongkho Pradyut no mwthwiya. Pradyut bo je bul khaimani boni sasti le bo bugi laha. Ma buginai. Abo bo je bul khaimani sasti bugi ma tongmani si. Abo chwng bo roya. Abo soyong Isor bo je sasti rwmani dophano bo bwswk sasti rwkha. Chamung kwrwi kha, nungmung kwrwi kha, nok soksa laijak kha, ha, rubber bagan soksa laijak kha, bulai kha, toklai kha, bwswk hospital kwlai lai kha sak bai sak. Muitu tongbai khna le Pradyut bwswk bo dophano sasti nakha. Aboni bagwi o bo dophano sasti rwmani Isor bai bo omo sasti sujakmani si. Aro dopha mungsang na kok kwrwi. Aboni bagwino a pagol loge sagol wngyagwi jotono Pradyut bor phano nirok kebo ta bor bai khori. Pradyut kobor no si tabo treatment khailainai. Patal Kanya tongkho Pradyut no treatment khainai. Aboni bagwi Tipra Motha rokno jotono sabdan khaigo. Kobor ni loge sagol tanglai khodi, jotono chwng mai chaiwi tongna nangya, chagwi nungwino kaha kwrwng khe no achok laiwi chwng chini joto manthaino nalai mano. Nirok na mathai salaiwani sa chukliya pho, kok salaiwani sa chukjakliya pho, kok ma saliya pho hini rok kalai phirok phaidi. Phaidi, Phaidi chwng bai. Kok salai muchung khe phaidi. Aswkwi kaham khe salainai dophani tere tere Modi chwng saywi rwi tongo, chwng sagwi bo twma twma nalai phinai salainai. Phiya ba nirok Tipra Motha twma nai, ano swijak kangsa rw phaigra di. Twma nai. Nirokni constitutional solution hwnkhe bo constitution solution bo dara no nai. Greater Tipraland hwnkha hwnkhe bo Greater Tipraland bwswk twi bo perfect khe swijak nirokni demand, written demand tobogra di. Phunukgra de, phubo phunuk maya to maya hwnkhe ba Bharat Sarkar le nang bai khe rw sinai bo. Chwng o ha tongwi, nirok bai gana tongwi si chwng si confuse wng tongra laha. Nirok bwswk twi Greater Tipraland hwnkhe samaiya. Constitutional solution bo constitution bai ek, dui, tin dara joto solution tongo. Cholai tongo. Nwng bo jaga nini constitution ni bo dara no nwng problem wngjak tongkha. Sachini o dara problem, aro solution nango. Abo bo somaiya. Hingke twmang sini dopha. Ani bagwi no mungsa wanajaknai kok kwrwi. Borokno o hunger strike rok hwnwi humki dumki rwma rok, bahana natok phunukma rok, abo bai dopha mungsa wngna kwrwi. Chini dopha emotional blackmail khaijagwi o Tipra dopha, ai Tipra party phaiphuru ni simi dukho birman makha, a dukho birman no dakti dakti no Ishwar no phunugwi tongkha, omorok dopha no lead khaimaya. Omorok Tipra hani bagwi mungsa khaimaya. Aboni bagwi tabok khe lama kwrwi sokha hwnkhe thwinani lama si naituk sini. Chwng Tiprasa thwiya bosong, chwng Tiprasa thwinai bosong ya, thwinani bagwi rajniti khaiya. Aboni bagwi je lama thakjaknai Pradyut ni loge thangdi, thwinani lama naituknai rok Pradyut ni loge thangdi. Borok Tiprasa dopha thwinani lama naitukya, Pradyut ni loge bo thangya. Pradyut no sa si buthai yagwi chwng mwthangwi nahalainai. Pradyut boni pap ni masul, dophano birman, sasti, kosto romani masul bo tabok swngcharni bwskango mwnwijak drop boni obo palni masul si. Aboni bagwi aborokno twiwi dopha mungsa tension tangdi. Dopha tabok hamarini lama phai tongo, dopha twrwk twrwk khe chwng teibo kasalai phinai. Modi ni bisingtwi Bharat borsho no sara desh ni bwskango Modi tabok jotoni slai shoktisali tlang tongo. Aroni bisingo Tripura bo agini slai bwswk percent se shoktisali thangkha. Kotor kotor lama phaikha, nini tamoni school phaikha, college phaikha, university phaikha, tei chini chamung nungmung kamungni identity phaikha, nirapotta phaikha. Bar bar danga wngmani tabok danga khaimani keboni khomota kwrwi. Aboni bagwi omo twi hai shokti 5 bosoro saswk khaikha, bwskango chwng tophi khe bwswk wngphinai. Boni bagwi bwskango Lok Sabha o bwswng Tripura o duita seat o no kwbangma vote bai phaiphinai, phaiphinai, Bharat o bo 400 ni seat toboi phailainai hwnwi mission chalokjak phaiphinai, phaiphinai. Jesa Tipra Motha BJP no haya phunukmani bagwi biyang ya biyang borok natok khailai tongphano a natok rok choliya. Tabukni duniya ro natok bai choliya. Tabukni duniya ro bai bastob reality swba samung tang, bahai khe samung tang bono naisi choli. Aboni bagwi nirok nukha na bwle age Tipra Motha puila to rohor laigra kha sini laigra ya hok hok. Tamo Tipra Motha khoroksa pa kwrwi. Je a MLA wng chanai 13 jona borok simi no photreng photreng pocket o rang mai tongma jama ba borok to rang rini uddesyo si phaimani. Gari kaham ma kakha, rang ma kakha, aswk bai borok tonglaijak kha. Tei khoroksa pa Tipra Mothani uansuknai kaham rok Tipra Mothani loge tongliya, twrwk twrwk tei bo wngkhanai. Tani hwnmale omo tei misguide, mislead khaiya. Tipra Motha Greater Tipraland sabo naiba. Tamni bagwi borok, borokni thani kuno ekta kok de tong je tamni bagwi borok hunger strike achuknai. Twmani bagwi Greater Tipraland, constitution solution. Bo constitution solution, bo darani constitution no borok solution nai. So sama samaya Greater Tipraland hwnkha khe Greater Tipraland ni face ba Chittaranjan si. Chittaranjan kuno dino mislead khe khaina chini dophano hunger strike khaigwi maya sak thwisinai rok hi, Chittaranjan se saklai kha. Greater Tipraland ni face khe Chittaranjan, chini sir Chittaranjan. Hingke ta constitutional solution hwnai hingke Pradyut. Hingke constitutional solution ni bagwi de Tipra Motha bo achai ba. Hingke bo constitutional solution sasri ko 13 jona MLA Bidhan Sabha go. Thangdi Pradhan Mantri bai malaigi, ba Bharat government bai malaigi, tan thangmali o 13 jona MLA. Pradyut le sa bo, bo bai MDC si bwle, hingke MDC rok se thangke ba malai jagi ang sinai na bwle. MLA phe appointment thanglai di ko buthung khe. System bo siya, Tipra Motha ni thangke Tipra Motha ni tama bo. Bo to president biya, Tipra Motha ni president sabo, mui to tongbai be, Bijay Rangkhol. Tipra Motha ni president sabo. Yang siya de. Sabo. Hingke Bijay Rangkhol thangwi sai kha, hingke Tipra Motha ni kok sapai hwnjaknai nyamle. Hai ko 13 jona MLA thangke kok sapai hwnjaknai nyamle. Bo toma hisabe thang, saksono raja hisabe thang. Raja ta bo kwrwi, yo sabo le boro raja malai ni phai, hole sabale malai sinai bo. Bo sagra le.